Kardom pineda pa birta long penili samirani timungpi nona joikta birtang ton pen. Nijang Karbiang long duar amla constituency kapalo tekera langso tokbia rong sondro tokbi alongle Nogao district kedua keng sangaswatum Nijang Karbiang long alongle nang trai bomlo. Longli nangka cirai bom alam arjulong si ratsai klem bang lipson belapen karbilo chaliasong amepu ramsing tokbi rong asar lapen risoi jangatum adima long an kahumri dama berta perangke piratan nipen berta nang pale. Kidamtang 1951-52 ningkan malom Nogao district deputy commissioner lapen Karbi Anglong deputy commissioner atum Biren Singh ingti MP ki bo mahut klardak adu ya hoi paklangsi long emati pillar he hoi pathirlo bon sita me non ki hala so hot a pillar kavidada jok phirangke atum kahumri dam hot ke thekdam long ne derlo Kithir klok along e kavidada jok non head jong Nogao sor inut modon suba puabang sondro tokbia birimate alang nikichu e kacho somadim modon suba puabang chek segon lapen kowe he hui jakong penther hapsi penangan along le chirailo Nogao sor modon suba Karbi Anglong along le timit heklong si sondro tokbi lapen hada kedo araratuma phan kether ke ha padolo lapen joint forest management committee Nogao district ADF open order pusi rat anglo kaningje puta hawar araratum perangke kahumri dama hoche thandun reti ladak halo aprang ningkan pharu kreser kya pra isi kya pra hini alom ladak alang tum ladak nang e lo long e ladak aprang along e ningkan pharu kreser kya pra isi bab kya pra hini alom ladak long e nang som lo lapen sim sap ta medak dolo kasi non abang ke tum theng ong lo la parok tum si phalang nong adlo posi ni tum phan nang than pachini lo ang masih long leda ke thak lo jaja lo kente choy son de peneng son lam pong lo pulon thadi ange bharia dong lo ni tum haneng thipu lake mane non ke jpmc order ng sini tum ke ba la pa ani nak tum hanang pe andan lage mane ne hukum ya senang pek lo bangkan an josi frastar pen order pun de hala nak tum ko wepin ni ki tangan tum ke stop pan la bila an power do bangkan an dak dulu tum bang bangka solis jon pon sa jon hutur asi jon an ta bangwa ang ni tum sa ong dung lo pelonte abusu bang ke cekhlai pochiran beku mati e prana ga dampo ni tum ni bake ang hala ni tum arling komen joni si chedam de chona da damang ke jadi tu tele bang solong le long ke aprang ke nang le si chu chu som aprang mane ni litum ke phusar fisar ar ni pen tane tum ka hawar ke chodim lo ha aprang mata hawar nang chobom lo chutiki bom lo pine nempo pine tang ho lason sok su pine ta aprang mata nang chonong ik bom lo choklem ik bom lo on ta choklem bom lo nili laso iri mudan subah pula so parok mena bangke nili bujai ik pilo lasor ni ta nili thanun iglo je nang li lason men pen ke bang lason nili to ma hawara long paralong lason nang ke thap nang ke prula ke pene kachi bhong alam mi mandet lo aro la hai ke aprang pen dang li tanang chini je ni tuni tum dak karbi aso se hawar long pat ha ko pen tanang choera dim ku puson sinang li ke hai lason men pen nang li tum rong asor pen bang pen la happy ni nang ke thap nang ke pru ke lason ke nang li chokche jadle nang li claim ji pusita ni li tum ta rong asaru alang li tum nang ke bang ke la hai lo mul pen ni pui lo je cek sigun ang pen jo hala buhuri pinine la hai lo ke laso eson alam ni laso arni pudoni lo ki puduni arni abang ta alang ya bang ni phantinan mane ke ther ke haba son ni phanang pi hai mane alang li bang ke nang pulo je la anat kali nili tumke kemang ke ha pulong chor pu ha la so ha long chor to ha pu ha la so apar lang ni rita aparik lang ha long chor pen sini tumke pondeji te nili pulo pia thelo nang li pon te la ke lo nili tumke ji famsi pen nili tumke order long pula ha te je famsi pen nang li order long pusta da ke rada hawar ako pen ke cho hawar nang li je famsi puno jat puno te ronga soru bosor pan nang li chingkiloma aro laputa langlu ronga hawar to langlu aro hawar nang kap det anta nang parlo det anta nili tuma hawar anta nang li nang parlo haige laga je famsi puno nang nili nang chini ne just nang li ronga soru bosor pen chingki nang che thana ing lage la son bang chokchi punili pudon la sorni kachini lu na teng ko ma ajo si wang tel tungka ajo se ba ini do aku ke wang we kan te la bang so dem long ke ado ya hoilo polo tan de non alang li tumpen pu Karbiang long arlo nang kilut ko an baga jak ding lo bante ko an baga long lesi nang lut aji di mana no hi ri thom bak do tum kali la bang so long le jak bang aja bang kilometer ko an bak do kita dak pe ho to
500 meter bag lo tak kan ke ho alang le tum han kopi lo kamat haji ke kamar thaji mane tungke la itu mah hawar pon tu hawar long nang po hawar long nang po non pini pana la ha chua pia ni ten tum dak hawar ke titi sai ke titi inglong elit ke pan la se tu nang sabji ane son sima thalo je Karbi Anglong Autonomous Council hin pen prap jin pen lada ke do akar biatum balang gutum phan non mat pota piserak nang po Karbi Anglong along li pulatum puthip paduthip thegje phan Tani la bang solam ki putang tum lokal mesi han pachini ini local emisi along dam lo la pen local emisi phan ke ni tu application da pilo la pen ke do ke tha ke sung da gara tum sai chutiki ba kisung ke boilam than lo la helam than ben alang linang pulo je ne phan bang ke nang tum pinpur alo nang pilo choklo stame nang tu mane revenue yema phan pitha usinang pudun lo 1951 Aninkan Assam Government Tribal Area Development and Notification number 380/R/31/50/149 lapen number 380/R/31/50/150 dated 31st April 1951 Mikers Hills District Aduya Hoi Halaswa Hot Black Etsi Asema Sap Matelong e Som Etpen non lapuson alam ki keklangke mangmume alam binong Hawar Ara Tum Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Yem Amar Singh Tiswa Phan Pinpur Alo Ipak Panongsi Loker MSC Prabha Chandra Taro Arideng Pazir Ponlo Nonason Pinpur Alo Pidam Nang Set An Pinpulote Longle Kachinghon Abang Phuloma Laheke Amithangalong Rijong Si Kachinghon Do Pulote Nonamat Lakido Bom Akarbi Arat Lapen Tiwa Akhe Atumapan Longle Apata Prabjin Pen Pinang Pokalite Keng Sangaswa Tumsi Chirai Lapu Puta Chirok Rok Arat Atumpen Ningje Ratchai claim bang lipson besitame Karbi Anglong Autonomous Council CM Turiram Ronghang Revenue Yem Amar Singh Tiso lapen MP MLA Atuma Phanrat lapen Jongjung Penseta no namat aduya hoya kisunga lampen ke jokchia phanchuningri dampo pusi hada kedo hawar ara phan aning pathedekang Hoi labangso homoisa abangke isthai khomadhan nangji pubangke nilitum phongtin da hangpolo nilitum interstate border punon lapen interdistrict le punon nilitum pu Meghalaya lapu jirekendeng pu umkhirmi lapuna thu bunoi lapen apar ge lapu apar chinthong lapuna adoy hoilam pustame nilitum aphong Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Sarkar phantam nilitum aphong pachini lapen memorandum stame pilo lasi puthalam stame nilitum BJP Sarkar haidet lo pulote nilitum la interstate lapen interdistrict homoisa adu hoi homoisa bangke nilitum pilo la bangke isthai homadhan koripo pulo same pinianian ta nilitum interstate lapen interdistrict lepunon mane isthai homadhan bangke theklongle lapen adu hoi Nogong district non lapen West Karbi Anglong nilitum dak tengalang so hawardet lapugali lasia jitu adu hoi long kedo tum ana bangke mane development ta kipi pon kapangwi krang lason si theklong lasi non nili kechuneng rikyang tu bangke dak nilitum tengalang so dak katharong rong kimi lapen dak jungthung arong lapen dak tharong tokbierong rong kimi ladak area bosame government hin pen pine kijun alang awar sai punoi towar punoi lapen kaprek seketi ki awar sai na bostame development asai nang deng punang ji posi nilihin pen chuning ripono lapen labangso homoisa ke non het non rai kalilo ajioding o homoisa lo ladak nilitum lanon Nogong district lapen West Karbi Anglong dak tengalang so la adu hoi homoisa bostame lasi non bangke non la Karbi Anglong Autonomous Council CM lapen Land and Revenue IEM lapen ako MP MLA tumata nilitum Karbi lo chali asong hin pen lapen ako nilitum la tanpa pudon nilitum homoisa bostame nanglitum dak adim nang humri pen lapen labangso homoisa bang isai homadan serai phansi nilihin pen Karbi Anglong kachari bom kadugo be alange the phantame nilihin pen pachinilio lapen 1975 5 October Gazette notification kipiateng kala heloli tuma hawar pusi dak alange sartum thando la record ateng pulong de Karbi Anglong seta pini la dak ilitum hawar long Nogao forest pen dak JFMC men pen ilitum Karbi lapen tiba atum dak inglong ri kachuti kelong check nangke nangke la ai pon tase pini dak rong so ken chingrum pet pen dak KSA tum dolo la pen dak rong asong tum dolo ilitum la dak disputed kelilo la ilitum Karbi Anglong reglo la la dak pota jakero na indola so already la dak arara tum pota non before PLO
la se la so potarom rechot am ro lang si jong si ilitum kaching honai kar biang long tamas council la CEM tuliram rong hang alang li phan ilitum suning ripo la so hawar long le pota bang no mari pg phan Saropothar MSC constituency ka palo Borpothar PWD road division angkang NH39 pen RJ road adak akarwat ka hinwa jok rat atum aning kan wangta kachelenga phan kisung nanga berta pherang ki Bisnu lekthepen berta nang pale Karwat ka hinwa longle or check pulo te rat atum kachelenga phan ke joydoji sitame karwat ka hinwa longle or thi pulo te non barla por lang ki the hot hidia sok kana hok dokokpo Ansa takali rongan ta lang inglum lipo lasi labang so karwat ka hinu prabjin pen ka salam piponjia phan local MSC mate EM Jagat Singh ingti MP Horen Singh be bukajan MLA Dr Numor Momin lapen Karbiang Long Termas Council CEM Tuliram Ronghanga tuma phan radatum pen kachuningri pado labang so kacheleng atawar lake arniwang ta rong Croatia tum kacheleng atawar lo paklang so number 1 rong hampur lapen number other so rong hehu henlo Arlo ke parlo RJ Road pe National Highway 39 Angbong Surubuthar lu Paklangsu number 2 area long lanili tuma so karphar ka nu kwani ka siksak lo ning kanwang stami langki thigo tami ni tuma dala pu khiti kwa khiti na henu labeti la sinili tuma ning kanwang stami sarkar phan tulang ding la so towar nang bunai pithapu kidam tang otan ipinanga ni tum la sen level ke thok to mana chuning ri dilo contractor pene man tami sitami kam ki claim to hai lo lang tum claim lo sitami jo ladak purba akimi logai de mat longli or check la sikki dam ke bang siksak pig la non phur plu lo pinang wi pinang ke gari da damun ilo emergency so that uni re stami 108 bang ni aja ta bang ni ladak la sinili tum chuning ri bang ka hai jogo sing ti Surubuthar EM la pendang lok CM EM MP MLA bhan chuning ri lo la nili tum la Surubuthar homosti Paklangsu area long nili tum mesen man ali nang pi tha la pen la pur pe pini anta ke ba kang selo la si pur pe pini san nang PG pansin nang tum ke thegi ding man chun chuning ri dona alam gala kidam wang subidha pen lang pachepal na ya la so pur kiwak ngel tung pur apota akimi nang la pison de le don chuning ri doning tungala tangte pinya berta bangkela panse kang ton iklo dome thakme kurwang thu